Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Perhubungan Banjarmasin kembali menjadwalkan penertiban lapak pedagang nang berjualan di Jalan Pasar Lama Laut, Banjarmasin Tengah. Tujuannya untuk mengembalikan fungsi jalan agar bisa menjadi lahan alternatif bagi pengendara wan mengurangi kemacetan. Dinasnya menjadwalkan penertiban mulai dilakukan dalam minggu-minggu ini. Dinas Perhubungan Banjarmasin kembali menjadwalkan penertiban lapak pedagang nang berjualan di Jalan Pasar Lama Laut, Banjarmasin Tengah. Tujuannya untuk mengembalikan fungsi jalan agar bisa menjadi jalan alternatif bagi pengendara wan mengurangi kemacetan. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Bekjo wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 2 Mei 2024 memadahkan, dinasnya menjadwalkan penertiban mulai dilakukan dalam minggu-minggu ini. Penertiban dilakukan secara humanis melalui pendekatan kepada pedagang nang lapaknya memakan bahu jalan. Petugas dari Dinas Perhubungan Banjarmasin pun disiapkan membantu pedagang memindahkan barang dagangannya ke lokasi Pasar Abadi nang masih berada di kawasan Pasar Lama. Proses sosialisasi hingga penertiban, ujar Slamet Bekjo, dilakukan secara bertahap. Namun penegakan sanksi akan diberikan bila ada pedagang nang masih nekat berjualan di sepanjang Jalan Pasar Lama Laut dengan melibatkan Satpol PP Banjarmasin maupun kepolisian. Itu kemarin untuk tindak lanjut instruksi Forkopimda ke Polri LC untuk pengembalian fungsi jalan Pasar Lama Laut. Jadi kemarin sudah dilakukan di Polri LC, melibatkan banyak pihak karena targetnya di bulan Mei itu harus selesai. Harus selesai. Kemudian sudah dirapatkan minggu kemarin. Dan minggu ini jadwalnya nanti secara humanis tim akan menghimbau para pedagang yang menggunakan badan jalan untuk menyesuaikan. Ada beberapa, apa namanya, tahapan. Jadi nanti yang tahap pertama kita pendekatan secara humanis, yang kedua nanti kita bantu mereka untuk beralih, yang ketiga mau tidak mau nanti kita akan dengan penegakan supaya bisa realisasi di jalan pengembalian fungsi jalan. Slamet Bekjo berharap pedagang sepanjang Jalan Pasar Lama Laut ini bisa memahami adanya penertiban ini, yaitu untuk mengembalikan fungsi jalan gasan pengendara.